Muy buenas a todos, sean bienvenidos nuevamente a mi canal, yo soy Street Skulls, y en esta ocasión les quiero compartir un mod para GTA 4, que es bastante reciente, y es realmente útil, pues tiene como propósito restaurar características de las versiones de consola, que no están presentes en PC. Anteriormente en el canal subí una comparación detallada mostrando la mayoría de los cambios, por lo que les recomiendo vérsela también, para que puedan entender mejor este video. Dicho eso, podemos empezar a conocerlo. Lo primero a destacar de este mod, es que cambia los artworks de la pantalla de carga, por los que utilizaban originalmente las versiones de Xbox 360 y PS3. En este aspecto sí debo decir que la resolución de las texturas disminuye, pero visualmente también puede ser interesante, así que aquí realmente depende de cuál estilo les guste más a ustedes, porque algo genial, es que cada característica estará separada por carpetas, y ustedes podrán elegir qué les gustaría instalar o no. El siguiente cambio está relacionado con la interfaz, y aunque es algo simple, igual es importante mencionarlo, pues les da un mayor tamaño a los mensajes de información que se muestran en la parte superior izquierda de la pantalla. Solo lo he probado con una resolución 1080p, pero supongo que incluso debe escalar de forma proporcional en 4K, por lo que a mi parecer ocupa mucho espacio y no me convence, pero de pronto a ustedes sí. De todos modos, recuerden que esto también es opcional. Algo que deben saber sobre este mod, es que funciona en conjunto con otro, del que ya hablamos anteriormente en el canal, el cual sirve para recuperar varios efectos visuales que tenían las consolas. Pues sí, se trata nuevamente del Fusion Fix, el cual sigue en desarrollo hasta el momento y por lo cual recibió algunas características nuevas que no llegué a mencionar en el video que hice, pero que voy a destacar aquí, porque dan una experiencia más cercana a las versiones de consola en PC. La primera es que añade la opción de profundidad de campo, que desenfoca todo a la distancia, pero lo más cercano a Nico se sigue viendo nítido. Realmente vale la pena tenerla activada, pues al volar en helicóptero sobre la ciudad se ve muy bien. La siguiente opción también es configurable desde el menú, y cambia un ajuste de pantalla conocido como gamma, que sin hablar técnicamente, simplemente lo que hace es oscurecer la imagen. Si recuerdan en la comparación justamente les mencioné que en las consolas se ve más oscuro y por ello les recomendaba subir el brillo, así que esta opción es para dejarlo muy parecido a cómo funciona allí. Por otro lado, algo que no llegué a mencionar cuando comparé la versión de PS3 con la de PC, es que el sistema de reflejos de los autos funciona diferente en cada plataforma, pues en consola, todos los autos solamente tienen un nivel de intensidad de reflejos, que es el máximo, y curiosamente no se ven afectados por la suciedad que lleve encima el coche, mientras que en PC, hay 3 niveles, siendo bajo, medio, y alto, y estos son específicos para cada tipo de vehículo. Eso sin mencionar que la suciedad, hace que estos brillen un poco menos, como lo pueden apreciar en la comparación, pues en el clip de la derecha el taxi se nota un poco más apagado, pese a que se utilizó la misma hora, condiciones climáticas, y ajustes gráficos. De hecho, el taxi que en esencia es un Merit, es el auto con menor intensidad de reflejos en PC, por lo que sirve para mostrarles lo mucho que cambian los reflejos, con este mod instalado. Aparte de lo ya mencionado, también corrige los bugs relacionados con la lluvia, pues en el juego en estado base las gotas que caen sobre la cámara, se ven oscuras, de una tonalidad gris o casi negra, pero las deja exactamente igual que en las consolas, siendo un poco translúcidas y claras. Y no solo eso, también pasa que originalmente no se podían ver las gotas de lluvia salpicando en el piso al caer, detalle que sí funciona correctamente gracias a la corrección del mod. Sin duda continúa evolucionando de gran manera, aunque hasta el momento en que subo este video todavía no se corrige el efecto de la espuma a la orilla de las playas, la cual solo se deja ver en ciertas posiciones específicas de la cámara, pero parece que lo tienen en lista para arreglarlo en un futuro. Por último, esta corrección puede parecer menor, pero igualmente se agradece, y es que normalmente el reflejo de los espejos de los baños en Middle Park se distorsiona en la versión de PC, también dependiendo de la posición de la cámara, cosa que no sucede en consolas obviamente, por lo que con el mod ya no sucede. Ahora bien, yo sé que muchos estarán pensando que para poder instalarlo necesitarán obligatoriamente la versión Complete Edition, pues es la única compatible con el Fusion Fix, pero no, resulta que hay una alternativa para los que juegan en los parches 1.0.7.0 y 1.0.8.0.
Se le conoce como Shaders Fixes Collection, y sirve para corregir todos estos efectos visuales en esos otros parches. Sin embargo, en este caso por el momento yo les recomiendo usar la versión 1.09 del mod, ya que la más actual, que es la 2.0, no me funcionó bien en estos parches. Puede que tenga menos correcciones, pero aún así, es demasiado útil. Bien, terminada la parte de los efectos gráficos provenientes de las consolas, podemos continuar mencionando que el mod de esta ocasión cambia los trajes que Nico puede conseguir en las tiendas Perseus, por los modelos vistos en 360 y PS3. La principal diferencia es que algunos trajes usan la chaqueta abierta, mientras que otros tienen jerseys de cuello tortuga en vez de camisas. En cuanto a los zapatos, prácticamente todos cambian. Por el lado de los peatones, reutiliza las texturas vistas en consola, aunque aquí realmente los cambios son mínimos, como el de este personaje, que aparece por la pequeña Italia, y tenía unos zapatos de una tonalidad verde más vibrante, o el de este otro, que suele aparecer en las zonas industriales de Acter, y el cual tenía una variante de rostro con barba completa, en vez de solo tenerla alrededor de las mejillas. Al que sí podría mencionar, es al cocinero que aparece en la introducción, y cambia de forma similar a la anterior, pues en la versión de PC, naturalmente aparecía con barba, y ahora con el mod estará afeitado, igual que en las consolas. Tampoco se podía dejar de mencionar el tema de las animaciones, pues estas también cambian entre plataformas, sobre todo las que están relacionadas con las armas. Con el mod, podemos ver que la forma de apuntar con el micro subfusil será distinta, y ahora Nico la sostiene con los brazos estirados. Otro ejemplo de eso, es la animación de recarga del subfusil, y también de la escopeta. No les mostraré las demás, porque ya las vimos en el video de comparación, pero evidentemente las cambia el mod. Incluso modifica los modelos de los árboles, y también los hace ver como eran en la Xbox 360, y en la PS3, aunque en este caso cuenta con dos variantes, la primera es idéntica a la de las consolas, mientras que la segunda, es una especie de combinación entre los árboles de PC, y los de consolas. Por último, debo destacar el hecho de que también cambia varias texturas de rejas, aunque esto es algo que también se hacía en parte en el mod, varios fixes, que les compartí hace unas semanas en el canal. De hecho, sería perfecto que lo utilicen junto al mod de hoy, ya que por ejemplo este recupera una variante de policía vista en las consolas, y con el Fusion Fix, o con el Shaders Fixes, sin duda tendrán una mejor experiencia en GTA 4, manteniendo la esencia del juego. Para la instalación hay dos opciones, una sencilla y otra más complicada, porque consiste en reemplazar cada archivo de forma manual. Me limitaré a comentar la primera, y la cual solo está disponible para la versión Complete Edition, que es la de Steam. Una vez tengan instalado Fusion Fix, lo que deben hacer, es ingresar a la carpeta Core Files, que viene con el mod. De allí van a sacar la carpeta Update, y la pueden pegar en la carpeta principal del mod. Luego de eso, deben entrar a cada carpeta del mod que contenga las características que les interese instalar, y van a cortar o copiar la carpeta que está en su interior, que también se llamará Update. Después deben pegarla en la carpeta principal del mod, para que se conviertan en una sola carpeta llamada Update. Cuando lleguen a la carpeta Animes, verán que está subdividida en otras 4 carpetas, pero sigue siendo lo mismo. Tendrán que sacar de cada una de ellas, las carpetas Update que contienen. Una vez que hayan creado su carpeta Update principal, la copian, y la pegan en la ruta donde tienen instalado el GTA 4 con Fusion Fix. Con eso ya estaría. Eso ha sido todo, espero que el video les haya gustado mucho, y si fue así, por favor no olviden dejar su like, comentar, compartir, suscribirse y activar la campanita, si todavía no lo hacen. Nos vemos pronto con más.